Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ашықәс ҿыц аламҭалазын ауаа зегьы анеилахо, ҳара Аԥсны Жәлар рпартиа алахәылацәа еизара ду амҩаԥгара ҳалагеит. Ҳалаган ҳаҿижьҭеи акыр ҵуеит, аха убыс иахьанӡа абас иааит, иаҳзмырҽеит, аҿҳәарақәа уаанӡа иҟаҳҵаз хәыҷык ҳахыԥеит, ауадаҩрақәа, аҩнуҵҟатәи ауадаҩрақәа ирыхҟьаны. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Жәлар рпартиа раԥхьаӡатәи еиҿкаау Аԥсны партиоуп, ус егьшьоуп, ус егьыҟоуп. Ҳара ҳаиҳаб ду, ҳашьа Иакәыб Лакоба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, ирласны иаҳҭахымызт ҳаццакуа, абри зыҟалеи ҳәа, убри аҟынтә хәыҷык ҳааҭгыланы аизара ахантәаҩы ҿыц иалхразын аизара аҟаҵара ҳҽазаҳкит. Абри иааиуа амшқәа рзыҳәан аизара ду мҩаԥаагоит, ҳапрограмма аҿыцрақәа алаҳгалахьеит, ԥыҭк рҿыцуп, аха ҳәарас иаҭахузеи, аполитика Аԥсны Жәлар партиа уаанӡа имҩаԥнагоз ҳашьцыланы ҳазҿыз аанхоит, ашьагәыҭ, ҳәарас иаҭахуи, ауаҩ ҿыц данааилак, иара хәыҷык имырҿыцыр ауӡом, даҽакала ламыргауӡом, аха ҳара ҳгәы иҭоу ала, аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчара акәын Аԥсны Жәлар рпартиа есымша иззакыз, иахьагьы убри ауп ҳара интерес иҳамоу, хәыҷык иааҳарҳәыр ҳҭахуп иаҳа абызшәа, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, аԥсуа жәлар рхыԥхьаӡара, рдемографиа, арепатриациа, абарҭ азҵаарақәа рахь аиасра, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә зҵаарақәагь ҳара иҳавсны цашьа ыҟаӡам. Уи аганахьалагьы иҳамоуп убри аинтересқәа, аполитикатә система арҽеира. Иаҳа ҳара ҳтәала даҽакы алагалара, абарҭқәа ирыкәша, ҳгәы иҭоуп аизара аҟаҵара, ҳпартиа иалахәылацәоу зегьы-зегь, ҳәарас иаҭахузеи, ҳарыԥхьоит аизара ду аҟны, аделегатцәа алхуп, зегь маршәалахәуп, аха аӡәыр ари аизара аҟны снеиндеи иҳәозар, бзиала уаабеит. Аԥсны ауаҩтәыла змоу зегьы азин рымоуп анеира, шәааи, ҳаибабап, ҳаицәажәап, ҳпартиа аусура иҵегь ирҿыцны иацҳҵап, еиӷьны иҟаҳҵап. Уважаемые сограждане, я вас всех приглашаю на съезд нашей партии. Вы все, наверняка, не все, если многие знают о том, что наша партия существует уже более 30 лет, и она была всегда близка к народу. Мы эту тенденцию не меняем. Мы будем защищать, защищали и будем защищать интересы народа. Естественно, у нас в программе будут некоторые изменения, но в принципе партия остаётся, как она и была. Единственное, нам надо сейчас, после ухода из жизни нашего дорогого Якуба Лакоба, нам придётся избрать нового председателя. Одним словом, нам нужен новый лидер, а новый лидер наверняка поведёт нас к светлому будущему новыми дорогами. Приглашаю вас. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, кырӡа иааԥсахьоу, жәытәнатә аахыс ҭоурых змоу ажәлар, шәааҳаԥхьоит имҩаԥысуа аизара ду ахь, Ажәлар партиа. Аизара мҩаԥысуеит ԥхынҷкәын 26 рзы, уи нас ааԥхьарақәа ахьыҟоу уи азы иануп, ижәдыруеит. Иакәыб Васил-иԥа партиа аҩаӡара убранӡа ишьҭихит даара иҳаракӡаны. Убри апартиа, ишыжәдыруа еиԥш, ҭоурыхала 31 шықәса инацҵаны ҭоурых амоуп. Жәытәнатә аахыс аибашьра аԥхьа еиҿкааз партиоуп. Еснагь иазҿлымҳан иалахәын аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа жәлар рыгәҭыхақәа, рҭоурых. Убри акажьра, убри агәҭасра ииашаӡам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри азыҳәан нас иааит аамҭа, иаамҭанытәи алхрақәа, нас ишыжәдыруа еиԥш, Иакәыб Васил-иԥа кыр шықәса иахагылаз иԥсҭазаара далҵит, аџьанаҭ Анцәа ииҭааит. Аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, инагӡатәуп, иҟаҵатәуп. Ажәлар партиа еиҭа ишьақәыргылатәуп, ҿыц аԥсҭазаара аҭатәуп, убри ҳгәы иҭоуп. Ҳара нас агәыԥ, аполитсовет, аполитхеилак, убри азыҳәан ажәлар ирҽалазырхәуа зегь раԥхьаӡа апартиа алахәылацәа рахь схы рханы, бзиала шәаабеит, шәҽалашәырхәы. Иахьа абыржәраанӡа гәҭыхас ишәымазар абри апартиа аидеиақәа, иаҳҭахуп шәҽалашәырхәырц. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, 2027 рзы иҟалоит алхрақәа апарламент ахь апартиа системала. Убраанӡа ҳамч еидкыланы, ҳҽазыҟаҵаны, уаанӡа иҟало ахҭысқәа зегьы ҳҽалархәны, абас ҳгәы иҭоуп. Шәҳадгыл, абӷа ҳашәҭ, шәыцхыраара ҳҭахуп. Дорогие соотечественники, дорогие, в первую очередь обращаюсь к членам Народной партии Абхазии. Пришло время очередного съезда, это восьмой по счёту съезд. Партия, как я уже говорил, это партия одна из старейших, то есть более 30 лет история партия насчитывает. Вот, и очередной съезд должен выбрать нового лидера, нового председателя партии, политсовета. И партия должна участвовать, как она всё это время делала, участвовать активно в политической жизни страны. Не за горами 27-й год, когда следующий парламент будет избираться пропорционально, по партийным спискам. Мы должны быть во всеоружии, должны быть готовы и своё мнение, как положено, культурно, через политическую систему, по закону, как это всё полагается, не всякими там бунтами, революциями, а грамотно, цивилизованно, как это всегда должно быть. Вот мы хотим высказывать своё мнение по ряду вопросов, которые происходят, будут происходить в политической жизни нашей страны. Добро пожаловать, приглашаем на съезд, приходите, поддержите, и давайте все вместе, опираясь на то, что было хорошее, наработанное, время меняется, с этим меняются обстоятельства, надо всё это поменять, и, опираясь на всё это, будем развиваться и смотреть в будущее вместе. Приглашаем всех, все поколения, приходите. Даже те, которые не члены партии, но хотят в неё вступить, у вас будет эта возможность, приходите, поговорим. Добро пожаловать. И в конце хочу сказать, Новый год, большие надежды все связываем. Почему мы сейчас поспешили, как мой старший товарищ сказал, вот это не спешка, мы хотим в Новый год вступить уже во весь рост, как говорится, твёрдо стоя на ногах. Поздравляю вас с наступающим Новым годом, мира, счастья, благополучия. Пусть не будет войны, всё остальное, я уверен, многонациональный, мудрый, красивый народ Абхазии, он всё это сделает, всё это решит, все проблемы. Всего самого наилучшего.